עס שטייט אין די ערשטע משנה מסכת מכות, מעידין אנו באיש פלוני שבן גרושה ובן חלוצה, אין אומרים יעשה זה בן גרושה ובן חלוצה תחתיו, אלא לוקר בהם. אויב איינער וואס איז א כהן קומט צו בית דין און זאגט עדות אויף ראובן וואס איז א כהן אז ער איז א בן גרושה ובן חלוצה, דאס הייסט א חלל, און דער עד ווערט מוזם, מיר מאכן אים נישט פאר א בן גרושה ובן חלוצה, נאר ער באקומט מלקות. די גמרא פרעגט, מנא הני מילי? אמר רבי יהושע בן לוי, דאמר קרא, ועשיתם לו כאשר זמם, לו ולזרעו. און רש"י איז מסביר, אויב מען וועט אים מאכן פאר א חלל, ממילא זיינע קינדער ווערן אויך חללים. און דער פסוק זאגט, ועשיתם לו. דער עונש פון כאשר זמם איז נאר אויף דער עד זומם אליין, און נישט אויף זיין קינדער. פרעגט די גמרא, ליפסלוה לדידיה ולא ליפסלוה לזרעיה, בעינן כאשר זמם לעשות וליכא. פרעגט די גמרא, זאל מען מאכן נאר דער עד זומם פאר א חלל און נישט זיין קינדער? ענטפערט די גמרא, אז דאס וואלט נישט געווען כאשר זמם, ווייל ער האט געוואלט פסל'ן סיי ראובן און סיי ראובן'ס קינדער, קען מען נישט מקיים זיין כאשר זמם מיט פסל'ן נאר דער עד זומם אליין. דער רמב"ם פסק'נט אין הלכות עבודת כוכבים, פרק ד', הלכה ו', בענין עיר הנידחת, אז בית דין טוט דן'ען אויף יעדער מענטש באזונדער, און אויב צוויי עדים זאגן עדות אויף א מענטש פון דער עיר הנידחת אז ער האט געדינט עבודה זרה, מכים את כל הטף ונשים שהעובדים לפי חרב, הרג'ט מען נישט נאר דער עובד עבודה זרה, נאר מען הרג'ט אויך זיינע קינדער און זיינע ווייבער. פרעגט דער חתם סופר, לויט די רמב"ם, אויב די עדים וואס האבן מעיד געווען אויף א עובד עבודה זרה אין א עיר הנידחת ווערן מוזם, קען מען נישט מקיים זיין אויף זיי כאשר זמם, ווייל מען קען נישט הרג'נען זייערע קינדער צוליב לו ולא לזרעו, און הרג'נען זיי אליין קענען מיר נישט, ווייל דאס איז נישט כאשר זמם. און אויב אזוי זענען זיי פטור אינגאנצן פון כאשר זמם, פונקט אזוי ווי דער בן גרושה וחלוצה, קומט דאך אויס אז עדים אויף בני עיר הנידחת זענען עדים שאי אתה יכול להזימם, און זענען פסול עדים, און אויב אזוי ווי איז שייך צו האבן כשר'ע עדים אויף אן עיר הנידחת? און אויב דו וועסט פארענטפערן אז פונקט אזוי ווי דער בן גרושה וחלוצה שהוא זם לוקין זיי באקומען מלקות, עדי עיר הנידחת שהוזמו באקומען אויך מלקות, און מיט די מלקות איז מען מקיים כאשר זמם, און דעריבער הייסן זיי עדים שאתה יכול להזימם, און דעריבער זענען זיי כשר'ע עדים, דאס קען נישט זיין אזוי ווי איז מוכח פון תוספות, ווייל תוספות זאגט אין דיבור המתחיל מעידין אנו אז ווען העלפט דאס דער מלקות צו מקיים זיין כאשר זמם, דאס איז נאר ביי אן עדות ווי בן גרושה בן חלוצה וואס איז נישט מחייב מיתה, אבער ביי אן עדות וואס איז מחייב מיתה קען מען נישט מקיים זיין כאשר זמם מיט מלקות, און עיר הנידחת איז א עדות וואס איז מחייב מיתה. דער משנה אויף דף ה' עמוד ב' זאגט אז צוויי עדים קענען מחייב זיין אפילו מאה ואפילו אלף. לכאורה דארף מען פארשטיין פארוואס זענען די עדים יכול להזימם, זיי האבן געוואלט מחייב זיין הונדרעט אדער טויזענט מענטשן, און די צוויי עדים וועלן נאר מקיים זיין צוויי מיתות, דארף מען זאגן אז לגבי יעדער איינער פון די נידונים מיט הרג'נען די עדים זוממין זענען מיר מקיים כאשר זמם, און דאס אז דער מיתה פון דער עד איז אויך מקיים כאשר זמם אויף די אנדערע נידונים איז מיר נישט נוגע לגבי דער נידון, ווייל לגבי יעדער נידון באזונדער זענען מיר מקיים כאשר זמם. און נאכמער, אויב צוויי עדים זאגן עדות אויף א טאטע און זיינע קינדער אז זיי האבן מחלל שבת געווען און זיי זענען מחויב מיתה, קען מען גוט מקיים זיין כאשר זמם מיט דאס וואס מען הרג'ט די עדים, און זיכער דארפן מיר נישט קענען הרג'נען די קינדער פון די עדים זוממין, ווייל דאס וואס מען הרג'ט די עדים זוממין הייסט כאשר זמם לגבי אלע פון די נידונים באזונדער. אויב אזוי איז שווער אונזער גמרא וואס שטייט אז דער בן גרושה בן חלוצה קענען מיר נישט מקיים זיין כאשר זמם, ווייל מען קען נישט פוסל זיין די קינדער פון די עדים, פארוואס קען מען נישט מקיים זיין כאשר זמם אויף די קינדער? מיט דאס וואס די עדים אליין פארן פסול, פונקט אזוי ווי עס הייסט כאשר זמם, ווען עדים קומען מחייב צו זיין א טאטע מיט קינדער מיט מיתה פון חילול שבת. זאגט דער סטראפלער גאון זצל אין ספר קהילת יעקב א געשמאקע סברא, אז דאס וואס ביי עדות פון בן גרושה בן חלוצה הייסט דאס נישט כאשר זמם אויב די קינדער פון די עדים ווערן נישט פסול איז נישט א חיסרון אין דער כאשר זמם כלפי דער קינדער, נאר דאס איז א חיסרון אין דער כאשר זמם פון דער טאטע, ווייל זיי האבן געוואלט מאכן דער טאטע פאר א פסול און א פוסל, ווייל א בן גרושה איז פסול לכהונה און ער פסל'ט זיינע קינדער אויך, אבער דער עדים וואלט ער נאר געווען פסול אליין און זיי וועלן נישט פסל'ן זייערע קינדער, און דעריבער פעלט דאס אין דער כאשר זמם פון די פאטער. ולפי זה קומט אויס געשמאק אז לגבי דער קינדער פון דער בן גרושה בן חלוצה וואס זענען שוין געבוירן איז מען גוט מקיים כאשר זמם מיט דאס וואס דער עדים אליין וואלטן געווארן פסולי כהונה, ווייל דאס איז כאשר זמם כלפי דער טאטע באזונדער און כלפי די קינדער באזונדער. נאר לגבי וואס זיי קומען מאכן דער טאטע פאר פוסל להבא וואס ער וועט פסל'ן זיין קינדער ווען עס וועלן געבוירן אין דער עתיד, לגבי דעם פעלט אין דער כאשר זמם. אבער דאס איז נאר ביי בן גרושה בן חלוצה, ווייל דורך זייערע עדות ווערט דער פסק דין אויף להבא, ווייל זיי מאכן דער נידון פאר א פוסל. אבער ביי עדי הנידחת, די עדים זענען נאר מחייב מענטשן וואס זענען שוין אין דער וועלט, זאל זיין טאטעס זאל זיין קינדער, מיט מיתת העדים איז גוט מקוים כאשר זמם, סיי לגבי דער טאטעס און סיי לגבי דער קינדער, ווייל די עדים קומען נישט מאכן א פסק דין על להבא, נאר אויף די וואס עקזיסטירן שוין, און מיט דעם איז געשמאק פארענטפערט פארוואס עדים אויף אן עיר נידחת איז יכול להזימה. ברוך שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. איך וויל באדאנקען דער רבונו של עולם וואס טוט מיט מיר פיל חסדים און האט מיר געברענגט צו דעם טאג פון מיין בר מצוה. איך וויל אויך שטארק באדאנקען אלע מיינע חשוב'ע רביים ובראשם הרב בורנסטין שליטא, הרב זוימען שליטא, הרב גאלדמאן שליטא, וואס האבן שטארק מוסר נפש געווען און בפרט אין דער לעצטער תקופה פאר מיין חינוך און מיר לערנען תורה מיט א געשמאק. איך וויל אויך באדאנקען מיינע חשוב'ע באבעס און זיידעס וואס זייער מסירת נפש אין גאר שווערע צייטן איז א שטארקע חלק פון מיין הצלחה און פון דער הצלחה פון מיין משפחה. I would like to express my deepest הכרת הטוב to our wonderful קהילה of אגודת ישראל for creating an environment of קדושה, תורה, עבודה, and גמילת חסדים that I was זוכה to be raised in, led by our חשוב'ער רב זאל ער זיין געזונט און שטארק עד 120 שנה, who is so warm and welcoming to all. Our קהילה has many programs that have helped me grow in Torah and mitzvahs, such as Likras Shabbos, Pirkei, and Camp Aguda, led by Reb Moshe Blaustein, Avos Ubanim, led by Reb Michal Levine, who I am also thankful to for teaching me my learning, and Aguda Broadcasting Company, led by Rabbi Akiva Balter. I want to express a special הכרת הטוב to all of the people who work so hard behind the scenes, who make all these programs and our shul as a whole the אחדות תורה and מקום תפילה that it is. May הקדוש ברוך הוא once again כאיש אחד ובלב אחד bring us back to ירושלים בקרוב בימינו. און אחרון אחרון חביב, איך וויל באדאנקען מיין גאנצע משפחה און ספעציעל מיינע טייערע עלטערן וואס פאר זיי איז נישטא קיין שיעור צו זייער השתדלות פאר מיין הצלחה. איך בעט ביי דעם רבונו של עולם אז איך זאל ווייטער ממשיך זיין צו וואקסן אין תורה, עבודה און יראת שמים און איך זאל ברענגען אסאך אידישע נחת צו מיין עלטערן, מיין משפחה, מיין קהילה און דער אייבערשטער.